En el video anterior zarpamos desde el puerto de la ciudad de Haifa hacia la ciudad de Acre y miren qué hermosa vista de la ciudad de Haifa y de los jardines Bahá'í. Tardamos alrededor de 35 minutos hasta llegar a Acre y les vamos a compartir un poco de nuestro paseo en Acre. Llegamos a Acre, miren qué hermosura. Llegamos alrededor de las 12 a la ciudad de Acre y nuestro barco de regreso salía a las 4 de la tarde. Entonces tenemos casi 4 horas en Acre. Lo primero que hicimos fue caminar las calles del Shuk, del mercado en la vieja ciudad de Acre, y era un día muy caliente. Y después de almorzar buscamos un plan para refrescarnos y nos fuimos a los túneles de los Templarios. Agachaditos, agachaditos. Ellos te miran a ti y ellos hacen. No hay que tenga miedo. No hay que tener miedo. No, pero tú no necesitas agacharte. No. ¿Agua dónde? ¿Dónde está? Eva, ¿dónde estamos? ¿Cómo se llama este lugar? Ay, sí. En medio de los túneles, del túnel hay agüita. El túnel se extiende debajo de la ciudad vieja de Acre y el plan para recorrerlos, hay varios puntos para movilizarnos, y desde este lado que iniciamos salimos a este lado de la playa. Miren, aquí hay monedas de ese tiempo. Bueno, salimos de la primera parte que miramos de los túneles y vamos a continuar desde otro punto. Bueno, papá es el guía. Ellos van con una risita. Hemos mencionado varias veces los templarios, los túneles de los templarios, pero ¿quiénes fueron los templarios? Los templarios eran una rama de la Iglesia Católica de la época de los Cruzados, cuya misión era proteger a los peregrinos que venían a Tierra Santa. Los templarios se establecieron por primera vez en Jerusalén como protectores del monte del templo. De ahí su nombre, el Templo de la Orden de Salomón o los Caballeros Templarios. Los templarios llevaban la distintiva túnica blanca con una cruz roja en el pecho. Eva, dale la mano a tu hermano. Los templarios se trasladaron a Acre en 1192. Construyeron una fortaleza con muros de 8.5 metros de espesor y construyeron el túnel hasta el mar. Los templarios permanecieron en Acre desde 1192 hasta 1291, cuando los cruzados perdieron la batalla de Haitín contra los musulmanes. Acre fue capturada y los cristianos huyeron.
Qué hermosura. Caminar entre las callejuelas de la ciudad vieja de Aco. En esta parte veremos cómo solían mimarse los otomanos. Este hamam se conserva desde el siglo XVIII. Es un baño turco que fue construido por Yasar Pasha, el famoso gobernante de Aco. Era el centro social de la ciudad, el lugar para escuchar las noticias y para hacer negocio. Todos los chismes de la ciudad empezaban aquí. La construcción del baño turco fue las transformaciones de Aco durante el periodo otomano, de un pequeño pueblo de pescadores a un pujante ciudad portuaria y un importante centro de construcción y comercio. El hammam cuenta con 3 secciones principales: el vestidor, donde los visitantes dejaban su ropa, se volvían en toallas especiales y se ponían sus sandalias. Luego están las salas intermedias, la sala fría, la sala caliente, las salas turbias, las salas de tratamiento y actividades diversas, desde tratamientos cosméticos, de curación, masajes y sesiones de preparación para el parto. La sala caliente es el corazón del hammam. La sala de vapor, que alberga una sauna y un baño de vapor. El tratamiento consistía en restregar, enjabonar y masajear el cuerpo y el alma. Las pequeñas salas que rodean el escenario central se utilizaban para tratamientos individuales para los ricos y los privilegiados. La fortaleza que se encuentra aquí y los edificios más cercanos funcionaron como un hospicio y un hospital para los muchos peregrinos que llegaron a Tierra Santa durante el periodo de los cruzados en los siglos XII y XIII. Este sitio es uno de los principales sitios históricos de Israel y fue reconocido como Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. Caminar por los salones de los caballeros nos va a llevar de regreso al tiempo de los cruzados. Hospital de la Orden y, por supuesto, su iglesia. Miles de peregrinos que llegaban al puerto de Aco para viajar después por tierra a Jerusalén eran asistidos aquí por sus hermanos, que les ofrecían comida, cuidados médicos y un lugar seguro para descansar. Para comenzar este viaje por la historia de los cruzados, deberá descender uno desde la época más o menos en la que los egipcios construyeron las primeras pirámides. Los primeros colonizadores de Aco se remontan al periodo cananeo, aunque sus habitantes se asentaron realmente en una zona conocida hoy como el Aco, un promontorio al norte del río Nahal, a menos de 2 kilómetros de aquí. Este pequeño asentamiento estaba ya rodeado por murallas fortificadas, como era costumbre por aquella época.
de nuestras 4 horas en Acko, un resumen de todos los lugares que visitamos. Gracias por acompañarnos en este video. Si te gustó, déjanos un like. Si quieres ver más lugares en Israel, te invito a suscribirte al canal. Gracias, hasta un próximo video.